Aveshe otave ke mona, Jesus ota aluka vali. Aveshe otave ke mona. Ya, eimbilo olo tali imbwa komeera Adolf olo otali popi Omwene Jesus ta ka aluka ndee aveshe otave ke mona. Nda ndi ku lombwele kashona mwatate kombinga yefiku olo. Efiku olo pambibeli efiku eli li li mehololo 19. Efiku olo pambibeli li li natango mokatopolwa kaxuuninwa mAatessalonika ativali, ekapiteli etivali. Efiku lOmona waKalunga ta ka dja meulu e li konghambe yevadimo, a landulwa keengudu dovakwaita, ndee onda hala ndi ku lombwele omutima waye efiku olo. Kau shi omutima wonghenda, omutima u nehandu. Ndee onda hala okupukulula natango epuko lilipi. Ovanhu ove shi omutima wOmwene eshi tau ya wa handuka, wo vene palandulafano ngeno. Owa handukila ovanhu. Hee, ovanhu navo otava kala oshitopolwa shavo ngeenge ova hala. Manga ndi ku ulikile oshinima shimwe. Nale nale, meulu omwa kalele mu na olwoodi. Omwene Kalunga oye omushiti woinima aishe. Oye ta fimanekwa alushelushe. Amen. Oye Jesus Kristus, oo a kala ko okudja kehovelo. Oye Omwene, itapu kala vali Kalunga umwe. Ashike ope na oshishitwa osho sha dina ondodo yasho, ndele tashi i yeleke sha hala okuya pombada, shi kale sha fa omunamakombadambada. Lesha muJesaja 14 u ude ko nawa eshi sha ningwa. Ehandu eli tali ka kala mefiku omo omolwa Odiaboli, omolwa Satana. Satana okwe linenepekela meulu, ndee ta umbwa mo, nonhele yaye inai monika mo vali. Okwa ekelwa kombada yedu. Paife fye naave eshi tu li kombada yedu oku komeka nge, ndishi paife otu li twa mbadapala eshi tu wete omikifi deecorona noinima ei. Oinima ishona. Onda hala ndi ku lombwele kutya eshi tu li ngaha kombada yedu oku, oku na oshikoko, oku na Satana komeka nge. Ta kendabala okulongifa omitima dovanhu, okulongifa omalutu ovanhu. Ashike ota ka ninga oshinima shii unene. Kalunga ote ke mu pa eshi a kala ta kongo efimbo. Ndele ote ke shi pewa ashike okamhito kashona a lole. Onda hala okutya ngahelipi? Satana ota ka mona omhito momulumenhu umwe eshi tuleni kombada yedu oku. Ndele omulumenhu oo ota ka yadifa eenghono daSatana, ndele ta yadifa ounhu aushe, ta yadifa onyanya aishe, ta yadifa okuhenanghenda akushe, ta yadifwa elinenepeko alishe. Ndele nokuli ta tameke ta ti kutya oye Kalunga, ta ti kutya oye Kristus. Ndishi Omwene okwa ti, manga ine otapa kala pena ookristus vahapu, opena nee antikristus, teya ta ti oye Kristus, teya ta ti oye oye Kristus oo a kala a teelelika kuIsrael, ndee te ya ndee ti kaleke motembeli yaKalunga, ndee ote ya meenghono daSatana, ndee ta pangele naana, ndee te linyongameno, ndee ta tula po nedidiliko lelinyongameno olo tali popiwa kutya o666 ngaashi vahapu hava kala tave lifekelele oinima hayo. Pefimbo olo 666 tai ka kala po, ito kala wa manguluka ngaashi wa manguluka paife. Ta kala e na efimbo laye, ndee ta pangele, ndee ta wanifa omahalo aye omutima waye ngaashi ye a hala. Ashike eshi handi ti, ovanhu kava li oshitopolwa shoshinima eshi, ngeenge a mane, ngeenge a lolifwa ndee ta lolo nee nawanawa elinenepeko olo ye ta ningifa ounyuni aushe u mu linyongamene, ote ya kuulikilwa kutya ondodo yaye nghene ya dja okudja pehovelo oyo pedu. Omona waKalunga, omufimanekwa alushelushe, Jesus Kristus yaKalunga, ote ke ya note ya e na ehandu linene momutima, a handukila oshilongifwa osho tashi longifwa kuSatana. A handukila antikristus, a handukila omuprofeti omunaipupulu oo a kala ta elili a fa oye ohandyman ile right handman ile to ti oo ta kala oye ta kwafele antikristus mokuninga. Oilonga aishe ei, omuprofeti onaipupulu. Ovo ve li vavali, Omwene ote ya e nehandu linene. Ovanhu ova ya mo ngeipi? Ovanhu otava ningi ngeipi oshihakanwa? Ngiko oto lesha natango paTessalonika ativali, kapiteli etivali, ovelise ngiko 9 no-10 opo oto ka mona kutya omolwa ovanhu ova ya mo ngeipi. Ovanhu otava i mo shaashi ova tinda kutambula ohole yaKalunga eshi Kalunga te va kongo va idilulule, tava itavele Jesus, tava inyongamene Jesus. Shaashi ova tinda kuinyongamena Jesus, Omwene ote ke va tumina. Omwene ote ke efa. Verse 30, shaashi ova tinda, ote ke va etele epukifo lidjuu. Ndele konima yepukifo oku nehandu laKalunga. Shaashi vo otave ke liyandja koshikoko eshi shi longelwa okuhandukilwa, eshi tashi pe eenghono Antikristus ou, vo tava ka dulika kuAntikristus, vo tava ka tambula edidiliko laAntikristus tali kala peke lavo lokolulyo nopomupolo wavo, olo tali fekelwa paife natango ngoo kwaava vati ngeno ve udite ko, otave ke lininga oshitopolwa. Kaume kange, otave ke lininga oshitopolwa sholwoodi olo. Otava ka ya molwoodi lieshi lavo. Olwoodi lokuulikila Satana kutya Satana ve nghene wa dja opedu. Keshe ou te inenepeke ota ninipikwa. Okwa inenepekela meulu, ta undulilwa pedu. Te ya kombada yedu, te inenepekele ko, natango ota shunwa pedu. Sho osho nee efiku olo Omwene eshi te ya nee, meenghono daye ota ka laulika etango. Meenghono daye eenyofi itadi ka dula vali okwiikwatelela, odi na okuwa mo. Nedu itali ka dula okukala la mwena, shaashi oshinge shaye neenghono daye odihapu. Otali ka kakama. Ndele novanhu ava kwa li ve shi otava linyongamene nee Kalunga kavo, oo nee omulumenhu oo ve mu fimaneka, oo e na omapapa mahapu, oo ya tambula kutya oye omuxupifi paife wounyuni, otava ka lombwela eendudu kutya nadi faduke po. Ondjila ito dulu okuxupa mefiku olo kai po vali, shaashi ngeenge owa hangika wa tambula, ove wa talwa ko kutya ove opuwo, ku na vali, kape na vali onghenda yokukuxupifa, kape na elidilululo kwaau ta tambula edidiliko. Eshi shiwa, nge oto lesha momaongalo aTate Kalunga e li aheyali mehololo lopetameko penya, ope na eongalo limwe la lombwela kutya, Ove shaashi owa diinina, ohandi ku xupifa mo movili yokutestinga, yotrial, oyo tai ya kutrainga ounyuni aushe. Ngeno paife ove lidilulula paife, u shi kutya onghalamwenyo oiwa paife, u li yandje emanguluko, olutu loye oto lu udifa ashike nawa ngaashi wa hala. Oukadona ove na ombilixa, ve na ombilixa nai nai. Ame ohandi ku lombwela mondilumenhu kaume kange, oukadona vopaife ove na ombilixa nai, ve na ombilixa. Ndi nokutya ombilixa yoye ilipo eshi va ninga ombilixa. Emanguluko ngeno liwa. Oyo omwiyo kaume kange. Oyo omwiyo. Ve fake. Lialuluka. Ile ngeenge ove oukadona, ninga ondilo wana. Ninga ondilo kaume kange ndee to laluluka. To liyandje kuJesus. Oshisho olwoodi eli lili apa, ino li, ino hala oku li joina. Ino hala oku li joina. Ile pamwe ove to landifa omalodu. Ile pamwe ove to kolwakolwa. Ile pamwe ove omhulile. Pamwe ove ondudu. Ile pamwe ove u nale oshilonga shaantikristus oo shi li nale meholeko tashi longo. Eeprofeti anaipupulu, ovalongi ovanaipupulu, eshi ve li tava longo oshinima osho ngaho osha tameka nale. Pamwe ove ou wa panda efimano nokutiwa omufimanekwa, omufimanekwa kovanhu tave ku linyongamene, shaashi oto lange ikumwifalonga ihapu nawa, ndee haneenghono da dja keulu, kaume kange. Eshi olo olwoodi la tameka nale, ove okanona kashona, ove okana kashona paikwamhepo, ove omunhu ove ombelela, ove oho hekwa ashike nefimaneko, oho hekwa ashike noshimaliwa. Ndele tala, eshi sha halika omwenyo nelinyongameno ou te li pewa. Ndele ove shaashi owe liyandja, ove to pewa efimaneko kovanhu, kala u shi shi kutya owa ya pokati kolwoodi la puka, la luluka paife. Ndele ino midelinga, don't middle this, don't middle this battle. It's a very dangerous battle. It's a very dangerous battle, I repeat. It's a very, very dangerous battle. You don't want to middle it. It's a divine battle. Kalunga ye mwene te ya kulwiitai. Ndishi nale Michael oye a lwa. Kalunga ye mwene te ya kulwiitai. Te ya kulwifa oshilongifwa shaSatana. Sho osho omulumenhu oo ota ka kwatwa ndele ta i moheli right away. Manga naSatana ye mwene ina ya mo. Ino hala nandenande okukala wa ya pokati koshinima eshi. Onghee lidilulula paife. Lidilulula paife. Efa ashishe osho sha nyata. Ngeenge ou li meongalo, litula mo. Ngeenge ou li meongalo, litula mo. Ngeenge eongalo tali udifa Kristus, litula mo. Lidilulula. Kala u li melandulafano. Ohandi ku lombwele, lidilulula. Osheshi efiku olo efiku lidjuu. Efiku olo natango ta popi muMateus 24 pexulilo pe efiku li ndee ope na eudaneko lokuxupifa ovanhu va xupifwe mo movili oyo. Efimbo olo otali tameke. Ino tya eshi ounyuni wa mwena ngaa paife, eshi oshi ku pe ike omayele, o-insight kutya epangelo lipe otali dulu okukufa ko ounyuni nawa nawa. Ounyuni tau pangelwa komunhu umwe auke. Ounyuni osho tau kendabala okuninga. Ndino tya osho ngaho exumokomesho ile oshike. Tala, edu, edu kali shi letweni. Fyeni ishitwe ike. Fyeni ilongifwe ike yokuinyongamena Kalunga. Osho ke twifaneneni osho pu. Natu shuneni ike kwashi twifaneneni. Ndatwefeni olwoodi eli tangeni nale, la tamekwa nale. Eshi u wete Ovakriste hava hepekwa, ino tya otava hepekwa ike pambelela, oshinima oshi li pamhepo. Ndee ove kaume kange, wa hala tuu okuya pokati kolwoodi? Wa hala tuu u kale u li kombinga naSatana? Osha nyika oshiponga okuwila momake aKalunga omunamwenyo. Osha nyika oshiponga. Tila Kalunga wange, nde to idilulula. Ngeenge ove pamwe ove uli ove ou pamwe wa ka talela nande eenghono koima kumwe, kaume kange, laluluka wange. Ngeenge ove ou pamwe u li eke momaluhaelo oye, to tyapula eke olutu loye nawa, ile pamwe onye ava mwa teelela nokuli omalodu eshi a patwa a patuluke, nye mu ke liudife nawa, kaume kange, oshiwa oto dulu oku shi ninga. Ashike onda handi ku lombwele kutya opena oshinima shimwe ku eshishi moluvi woye ushona. Opena oshinima shimwe ku eshishi. Pefimbo apa neenghono domokanya koye itadi ka kala vali tadi ti sha. Ove ombelela. Ove omhepo ngoye ku ukifa ku navo wa lamba. Ove oshikwatelwa. Ove ku shisha. Nde xupifa okamwenyo koye. Likwatakanifa kwawe neenghono opo u dule okuxupifwa. Osheshi ngeenge ino hala Oto ka tala, oto ka dimbuluka fiku limwe okavidio ake ke ku fiki. To ka tya owa londelwa. Ovanhu vahapu ovaudifi, ndinima ei kandi shi kutya oshike itave i popi. Ota, otava kondekele ovanhu va kale mouyapuki nokave li nawa naKalunga, maala itava, itava fiki ko kwi ve ku ulikile kutya ealuko lOmwene itali popiwa eshi te uya, eli, eli litilifi eli. Otali uyile molwashike? Kala li letweni. Kala li loku tu handuke po. Kala li ngeno loku tu, ofye tuye tu hanauke po. Ndee fye okwe tu noka tu li kombinga yaye tu li nawa naye. Ndee shaashi otwa hala paife okutyapula olutu, okutyapula ombelela yetu nomaliudo etu, tu kale tu li moumhulile, oulodi, Aaleli voshilongo eshi, Kalunga okwe mu ninga shike? Haye mbela e mu pa omhito? Haye a ninga omuwiliki weni? Haye e mu pa mu hoololwe? Omwe mu ninga shike? Eshi omilaulu deni omu di shi, edi mu li konima, edi tamu longifa. Taleni nanye efimano eli mwa pewa paife, eli tamu tyapula paife, neenghono deni di mu kwetele ko, ngeenge kadi shi daKalunga wani, uda nge paife, itashi ka kala shiwa. Olwoodi eli ola tameka nale ngaashi nde shi popya, ola tameka nale kaume kange, ola tameka nale omufimanekwa. Tambula efimano paife, li tambula wani, li tambula wani. Ashike nee, kala nee wa shiiva kutya ngeenge eshi shi ku kwetele po, ngeenge eshi to inekele kashi shi shomuKalunga, ngeenge osha ama kombinga kwinya, efimbo ola pwa po. Efimbo ola pwa po. Oto ka yola. To ti mulumenhu ove wa kwafela nge nale ove unene. Ove nave to hepekwa ngaa paife. Andi tale ne ndisha ava ava muli meengeshefa. Oto ipula nee ngeipi penya oto dipaya omunhu ndele konima yefimbo owa ninga oshipundi. Kushi kutya opena owayela, kushi kutya opena ekwatakanifo, kushi kutya opena onetwork. Ngeno Kalunga okwa hala okukupa oupuna, ote ku pula ali u dipae mukweni, ite ku pe ke? Ku wete kutya omhepo yalye tai longo? Ano omupofi, ei, koima djako. Oh, djako kaume kange. Efinima aishe oyo, ope na olwoodi linene. Ngeenge ta lombwela komunhu ota pula kutya olye wa li. Fye otwe ninima imwe tu ishi, naimwe twa pitila muyo. Ngeenge hatu popi otu shi eshi hatu popi. Ndinima ei yokukala ashike mwa tonda omaongalo ninima ei neengeleka. Nokongeleka aku hoyo kuna Ombibeli nehololo longo novo ikaleshe. Ino hepeka ali omona waKalunga, okufila nale. Ashike shiiva, mefiku olo te ya londa konghambe, efiku olo linene leemhunda tadi kufa po peenhele nomamanya taa upu a fa ta. Owa mona nale emanya tali pundulwa komhepo? Kape na ou e li kwete notali faduka po. Ndele oshinima shidjuu shi fike pomhunda otashi di ponyala. Ove oto kala nefimbo li fike peni? Ile eenghono di fike peni? Oinima aishe ei twa lamba yokombada yedu ei. Otai iheka ihekifo ngeenge wa hala okudipaya okambwa okapa oshifima ndee taku uya toka tula oshifima. Tala eliko oshifima to pewa opo u yandje po uye mokati kolwoodi. Satana iha li maliko, Satana omhepo eshi a hala efimanekwa ike opo lolo netompe kaume kange. Nduti nde ku kufila ko. Andi endulula ealuko lOmwene Jesus eli tali imbwa mokaimbilo kaMeerau naAdolf aveshe otave ke mu olo loponhele yoArmagedon, ponhele yolwoodi. Olwoodi olo ovadaninhandangala Omwene Jesus nongudu yokeulu na antikristus a weliwe konima kuSatana noprofeti onaipupulu naaveshe ava a heka. Hoolola ove mwene kombinga ilipi wa hala okukala. Osheshi ngeenge u li moulunde fiyo paife ndi mu yandja kOmwene Jesus, ngeenge ito tondoka u idilulule moshili, oto i ningi oshiyele kaume kange. Oto i ningi oshiyele kaume kange. Oto i ningi oshiyele. Shendja paife. Lundulula paife. Ndele to idilulula paife. Liyandja paife. Ngeenge u na oinima ya kaka, efa. Xwika. Ndele unene oluhaelo. Oluhaelo. Omufita ota nangala po nodi yaye. Eedjo odi li koalutari nomomaongalo aa kwa li to ti ngeno otaa papuduka. Ovakainhu otaa shingifa oluhaelo nokomesho yoalutari. Ndee omu na ngaa fita tava udifa ve li kofaya. Ombili wa. Ombili nai kale nanye.